Tere ka meie poolt. Oleme ka Tarmoga väga liigutatud, et sellisel püha eelsel päeval saame teie suvispäeva muusikaga veelgi kaunimaks muuta. Ja nagu juba öeldud, siis olude sunnil ei saanud me Georg Otsa 100. Sünniaastapäeva tähistada tema õigel sünniaastapäeval. Aga seda südamlikumalt teeme me seda nüüd, lauldes siis laule Georg Otsa saavustamatust ja väga rikkalikust repertuaarist. Aga alustame siiski mitte Eesti muusikaga, vaid lauluga, mis on loodud Soome helilooja poolt. Aga selle laulu juurde on ka tore alati mainida, et soomlastele ja ka loomulikult eestlastele laulis selle laulu südamesse just nimelt Georg Ots. Rauno Lehtinen ja On hetki. Kas tõesti hune